Ann Richards. Beirniad heddiw yma, Beirniad Cystadlaethau Crefft Merched y Wawr. Wel, am gyr pen fyswn i'n dychmygu? I ddweud y gwir, mae'n rhaid cael beirniadu yma, a mae'r gystadleuaeth yn enfawr. A mae wedi bod yn anodd. Rwan ta, beth am ni ddechrau efo'r dosbarth yma? Crefft, dafad, unrhyw gyfrwng, unrhyw faint. A fel chi'n dweud, mae popeth yma. O crochet, i gwaith ffelt, i botwnau, i patchwork, i beinto. Ond hwn i fi licio, ond mae hwn wedi dal yn lygad i o'r dechrau. Gallai pob plentyn y lan a gweud dafad. Achos mae'n gwmwys fel dafad, a mae'n gymeriad bach gwahanol. Mae'n hyfryd, mae'n darllen y wawr a popeth. A mae llyfr y popeth wedi cael ei wneud gyda'r person hyn, a mae'r bag a chwbod, mae'n lyflu. Betty Wyn Davies, Ceredigion, llongfarchiadau mawr, Delys Jones fan hyn yn drydydd, a wedyn y bytyma gen Ann Hywels Penfro, mae hwnna'n neis. Mae'r glisto gen yn berffaith, mae'r gweu i gyd yn berffaith, a mae'r bwtwnau hyn, mae jyst yn dal allan mae'n rhywbeth gwahanol eto. Ydy ddim gwneud i fi gael unrhyw un o'r tri yn y tŷ. Mae'r ddafad yna'n seren. Ac ar wahan i fod yn beirniadu, mae'r siop i gamogam. Mae i gamogam dy fi lawr yn pafiliwn i'r rhif un, a mae fel ffair mae heddi. Diolch beth. Wel, yn union. Rwan ta, y categori yma, mae'n ymateb gwych wedi bod i hwn, does? Torch yn defnyddio wedi uwchgylchu neu ailgylchu. Ie. Fel chi'n dweud, mae bach o bopeth i gael yma. Mae hwn wedi dal yn lygad i'n rhyfedd. Denim jeans, a wedyn maen nhw'n defnyddio'r sim wedyn i lapio rownd a botwnau, a mae'r goleuadau jyst yn cwpla fe off. Neis ydy. A mae pethau fel, hwn yw'n galon ni, gwynio, fi licio gwynio, mae hwnna'n lyflu. Mae hwn wedi cael ei wneud mas o bapur i gyd wedi rolio lan. Mae lot o waith yn pob un o'r rhain. Oedd yn anodd. Dwi'n siŵr achos maen nhw mor wahanol, mae'n gymaint o amrywiaeth yma'n does. Felly dyma'r tri sydd wedi dod i'r brig. Beth am ddechrau efo'r trydydd yma? Mae hwn yn clefer iawn. Hat wedi torri'r top off a wedi iwsio'r fascinator wedi ni addurno. Fi'n credu bydde hwnna'n lyflu a drws mewn tymor hydref. A'r goleuadau wedyn jyst y pigo lan bach o'r sylw. Yn ail, mae hwn yn glefer iawn. Mae wedi defnyddio wire a plastic bags yw'r rhain i gyd. So mae wedi tynnu pob darn rownd yr wire i wneud hwnna. Dwi'n gallu gweld, o'n i wedi sylweddoli na dyna beth oedd mae'r cylch wedi cael ei lapio gyda cordyn black bales, fel i fi'n galw fe. Sandra Evans, Ceredigion yn fanna. Wel, ni so Elaine Lewis bu ar het mo o Ceredigion. Ni'n mynd ôl i Cyfyrddin, Sir Cyfyrddin. Denim, trwsau denim wedi cael ei dorri lan, wedi cael ei ffreio, a mae hyd yn oed wedi defnyddio darn o'r zip i wneud beth yw'r caterpillar bach. Ie, wel, bod yna bob math o syniadau fan hyn, does. A mae'n hyfryd bod mae ailgylchu da ni. Pateli. O, beth? Gwylod pateli wedi peintio, top y botel. Mae'r syniadau gwych dy roi o'r pobl yn. Bendigedig o llongfarchiadau mawr. Mae'r rhaid roi sylw i'r ddoli glwt. Dwi'n modd efo'r dosbarth yma. Eto, mae rhyw groes trewiad bendigedig yma, bendigedig. So yn drydydd ni wedi cael hon, Kerry Williams o Beirniad, a mae wardrobe bach dyr ar ddol. So mae'r got law, a mae paro welis i fynd ei, a mae'r pyjamas neu'r dressing gown a slippers. Mae wedi meddwl lot yn byti hwnna. Dwi'n genus iawn. Mae'r patrwn yn arbennig dau, mae wedi dal ar 2 iar yn y ffrynt. Mae hi'n ddoli lwcus iawn. A mae'n ffito'n lyflu, fi wedi trial nhw. Ond dyma'r ddwy sydd ar y brig yn chi? Ie, gwaith cywrain iawn fan hyn. Mae lot o amser wedi mynd i wneud y ddwy un. Mae gwyneb y ddwy yn berffaith, mae'r trwyn yn yma'n iawn, mae'r bwchen deidi, a mae pennau nhw'n solid sy'n bod gyda doli glwt. Mae wedi gwneud scarf, mae wedi gwneud bwni, mae wedi gwneud bag. Ond ar hon, sa'n credu bod fi wedi ffindo dim byd yn wrong yn efo, mae'n berffaith. Mae pob stitch yn yma'n iawn, a mae'n ti'n cwtio yn ydy, mae'n lyflu. Maen nhw gyd yn hyfryd. Felly ni'n enwi pawb. Felly Kerry Williams yn Beirniad yn drydydd, Linda Jones o Arfon yn ail, a Iona Ellis o Aberconwy yn gyntaf. Ond mae rai mi ddangos un arall i chi cyn mynd. Dwi wedi gwirioni ar y lady bach yma. Mae hon yn lyflu, mae hon yn lady bach lyflu iawn. Yr unig beth o'n i'n teimlo yw pwysau i gwylod i. So sa'n gwybod os di hwnna yn dod yn doli glwt. Ond mae'n beautiful. A mae fysa'n gwneud i ddal y drws yn tŷ bysa? Lyflu. Ti'n rili licio chdi. Beth am yn ei bedyddio hi? Beth i enw hi? Betsy. Betsy. Wel, oedd i wrth Betsy, Nia a Gan. Diolch yn fawr iawn i chi. A diolch Ann. Diolch yn fawr. Gwaith caled dwi'n siŵr.